Таджикистаны хӕххон Бадахшанскы областы скъоладзаутӕн фӕзындзӕн фадат уырыссаг ӕвзагыл фыст чингуытӕй ахуыр кӕнынӕн. Гуманитарон акцийы фӕлгӕты нӕ республикӕйы ӕхсӕнадон палатӕйы руаджы бантыст 1500 чиныгӕй фылдӕр ӕрӕмбырд кӕнын. Сӕ фылдӕр сты ахуыр кӕнынӕн ӕмӕ уырыссаг классикты уацмыстӕ. Чингуытӕ ӕрӕмбырд кӕнынӕн стыр ӕххуыс бакодтой нӕ республикӕйы ӕхсӕнадон ӕмӕ ӕнӕкоммерцион организацитӕ, чиныгдӕттӕ, стӕй бӕрнон министрадтӕ. Ӕхсӕнадон палатӕйы сӕргълӕууӕг Нина Чиплакова ӕмӕ таджикаг диаспорӕ Памиры сӕрдар Арсен Худадодов бафыстой бадзырд. Уымӕ гӕсгӕ чингуытӕ ӕрвыст ӕрцӕудзысты Таджикистаны хӕххон Бадахшанскы областы скъолатӕм. Нӕ республикӕйы ис ӕртынӕй фылдӕр национ ӕхсӕнады. Уыдонӕн ӕмбахатыдысты таджикаг диаспора Памирӕй, цӕмӕй хӕххон Бадахшанскы областы сабитӕн ӕрӕмбырд кӕнӕм уӕлӕмхасӕн ахуырадон уырыссаг ӕвзагыл чингуытӕ. Цыппар мӕй ӕмӕ ӕрдӕгмӕ сӕ ӕрӕмбырд кодтам ӕхсӕнады курдиатмӕ гӕсгӕ. Ис дзы алы къласӕн дӕр ахуыргӕнӕн чингуытӕ. Кӕмӕ бацыдыстӕм ӕххуысагур, уыдон нӕм зӕрдиагӕй фӕкастысты. Абон сӕ ӕхсӕнады минӕвӕрттӕн балӕвар кодта. Фыццӕгӕм сентябрьмӕ хъуамӕ сывӕллӕттыл сӕмбӕлой. Мӕнмӕ гӕсгӕ, ахӕм хъуыддӕгтӕ республикӕтӕ ӕмӕ паддзахадты хсӕн ахастдзинӕдтӕ фидардӕр кӕнынмӕ стыр ӕвӕрӕн хӕссынц. Фембӕлды архайджытӕ куыд фӕбӕрӕг кодтой, афтӕмӕй дарддӕр дӕр ацы куыст хӕццӕ кӕндзысты. Стӕй сӕ сӕ дӕнцӕг иннӕтӕн дӕр фӕзминаг кӕй уыдзӕн, ууыл сӕ зӕрдӕ дарынц. Таджикаг ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ куыд фӕбӕрӕг кодтой, афтӕмӕй Советон Цӕдис ныппырх уӕвыны цауты фӕстӕ сӕ бӕстӕйы уырыссаг ӕвзаджы хъуыддаг зынгӕ фӕцудыдта. Уӕрӕсемӕ нӕ бӕстӕйы кусынмӕ чи рбацӕуы, уыдонӕн сӕ уырыссаг ӕвзаджы зонындзинӕдтӕ лӕмӕгъ вӕййынц. Нӕ сӕйраг хӕс у скъолаты уӕлӕмхасӕн ахуырадон гӕнӕнтӕ уырыссаг ӕвзаг ахуыр кӕнынӕн фӕуӕрӕхдӕр кӕнын. Скъолайы фӕстӕ сӕ бон хъуамӕ уа Уӕрӕсейы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕм бацӕуын. Ӕхсӕнадон палатӕмӕ дӕр нӕхи уымӕ гӕсгӕ бакъул кодтам. Цы ӕххуыс нын бакодтой, уымӕн аргъ нӕй. Фыццаг азмӕ хъуыддаг зынгӕ раивын нӕ бон зынтӕй суыдзӕн, фӕлӕ кӕй фӕхуыздӕр уыдзӕн, ууыл дызӕрдыг нӕ кӕнӕм.